Cik. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapasonang marohata maredihita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgong. Saido pakon maau jala asi roham diau, ay pujung jala nadangol doau. Hodo ale Jehovah dihalunguko rohaku, ale debataku, marhaposan tu hodo au, sayunang paila au. Haleluya. Haleluya, Martangiang mahita. Ale amanami na di banua gijang,
Disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai aka ulaon ni si bolisi. Sai padungo mahami marhite-hite todim nabadiai. Asa unang tarpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang hami sahat rodi ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Pai masahat hami tuhangoluan nasora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangi homa turpuk patik dihita di minggu sadarion, imanatar surat di 5 Musa 4 ayat 20 sia songonoma hatana. Alai ia dilului hamu olat ni Jehovah debatamu, sai jupang hodo ibana, molotung dilului hamu ibana, sian nasa rohamu doho sian nasa atemu. Ola ni ima sahatna rap mangidogogo mahita diadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobartu patikmi. Amin. Mari dehita.
potima dosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatudosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, ro tujolo ni habangsa habadiaon mi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jojod huwarsay hami ho. Marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambainan nami naroay. Dang huhaolongi hami ho, siya nasa rohanami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubay kami. Di baheni, tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami, tuhamatean sa leleng ni leleng nai. Alay, maporus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi. Mangido siya nasa rohanami, hasisaan ni dosa nami saluhut na, sayurupi mahami, paubama rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulu hami, dohot ala ni guarmu nabadiai, ali Tuhan, say asima roham, dihami na dangolon. Amen. Baga-baga taringot tuha sesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augaku tuhamu, guruhon hamu ma sianau, ay nalabok doau, jalan naserep marroha, asadapotan hasonangat to dimuna. Ay labog do augaku, jalan neang dodohot na hupahaparsohon, hasangapon ma didebata na digijang. Amen. Marendehita.
Tatangi homa turupuk epistel di minggu sadarion imana tarsurat di Heber 10 ayat 10 sia sahat rodi 25 tajahama marsika soring. Si parange honon do pakokop nai. Atong ale akadongan adong do dihita hiras ni roha lahobongo tu bagasan na badiay di bagasan mudar ni Jesus. Jala adong do dihita malim na bolon si gom-gom bagas ni debata. Momos matatio pakirimon nata parhatopoti ay haposa do na marbaga-baga hosa. Unang tatadikon parpungwatahian songon na hina somalhon ni nadeba tung masipaingotam mahita jalalamima niyan alalam jonok di ida hamu ari ola ni ima sahana martua do halak na manangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mari dehita. Tahat tidakon maha porseaw tay, songon nahina tidakon nidongata saha porseaon, disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba,
Ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua-tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu doho namate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na soras suda. Amin. Kor inahana.
KBG ma titing. Shalom Madita. Titing nama ragam di HKBP Cinta Damai Minggu 8 Maret 2026. Naparjolo guar minggu doho topik ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu okuli. Sai tong do mangaranak mataku do Pak Jahoba. Doho topik minggu. Padiri roha doho hosa mangalului Jahoba. Napaduahon pilihan bulanan. Di minggu sadarion pasahak pilihan bulanan dohita tu bulan Maret 2026 tapasahak ma peliata tu jolo di bagasan las niroha songon mauliate niroha tu debata. Napatoluhon konser mini dohot bazar naposo bulung HKBP Cinta Damai. Di minggu sadarion di patupan naposo bulung ni huriatta do konser mini dohot bazar ni di pukul 8 dohot pukul 10 wib. Songon dalan nasida mangido pangurupian sian hita lao si pakeo tu retreat remaja na poso bulung las marohata manupahi dohon manuhor bajar nasidai na paupaton minggu ceria sekolah minggu. Di minggu sadarion di pukul 14 wib di patupado minggu ceria tu ya anak kota sekolah minggu maringanan di garijat tahun pinangido matu akan natoras ni sekolah minggu asa tasosoi ma yana kota ro tu minggu ceria i. Napalimahon hona ruhut parmahanion pamisangon. Mamuka minggu sadarion hona ruhut parmahanion pamisangon do Sondang Kristina Natalia Pasaribu SE ruas sian sektor sada ala marhamulion tu Pentakosta. Napaonopon periodisasi seksi-seksi marhite titingon di sosohma asa di patupama rapat periodisasi ni akka seksi kategorial ni huria sian seksi sekolah minggu remaja naposo bulung ama ina doho lansia songoni nang doho seksi ni akka subseksi ni kor hombartusi dipangido tu seksi doho subseksi asa pabotohon tiki doho hasil ni rapat periodisasi tu ketua dewan masing-masing. Napapituhon sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu sadarion imasian keluarga Situa Herman Pangeribuan ST Inatai Pitri Boru Sinaga SPD sian sektor 12 Moleatema di pasahat huriata tu keluarga na pasahaton sumbangan bunga altar. Napawaluhon parhalado ruas namar sahid pemulihan. Naparjolo Tiorida Boru Panggabian Manang Opung Leonal perawatan di Rumah Sakit Royal Prima sian sektor sada. Napaduahon Bakti Hutahayan Manang Opung Joshua perawatan di Rumah Sakit Murni Teguh sian sektor obat. Napasiahon selamat ulang tahun sude parhalado do ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 2 Maret sahat 8 Maret 2026 sadarion sai diramoti tuhata mahamu dilehon kajang ni umur jala tuhata mana masu-masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon di akka ulau muna torop na marulang tahun godang na 30 halak na perjolo Marion Bor Lubat Tobing tubuh 5 Maret 1942 umur 84 tahun sian sektor 10 sada dohon napa 30 sadahon Genoa Putra Pangaribuan tubuh tanggal 2 Maret 2024 umur 2 tahun sian sektor 12 sai diramoti tuhata mahamu dilehon kajang ni umur doho di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna hata ni tuhata maddo di podesia ayak 10 sada ai marhite-hite au gadda ari-arim jala tabba diho akka taon ningolum songonima suara diting di minggu tasareron malati ma dihita tarlumowi ma di tuhata. Kor Amahuria
Maredehita huhut mardala peliata.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Di hamu akka amanami inanami suasoni nang akka yanakon nami remaja na posobulung dohot sikola minggu. Tabukama Bibelta turpuk jamita di minggu okuli di bagasa sadarion imana tersurat di Sada Kronika 22 ayat 14 rodi ayat 10 sia songonom madidok disi jala idama di bagasan hasusa apeau nasai laon nunga huparadehian di joro ni Jahoba 100.000 talenta sere, jala 1 juta talenta perak, yang gotobaga dohot bosi dang dapok tibangon di bahen hinagudangna, tole akka parhau dohot batu nunga huparade ikon tabbaum mudope tusi. Akup nii macetorop akka tukang diho, akka padak batu, akka tukang batu dohok tukang hau, dohok torop halak napadde di ulaon maragam-ragam. Taringok tu sere perak tobaga dohot bosi, dak kabilanga gudangna, tole hehe maho jala ulahon, sai donganan ni Jahoba doho. Dungi di dokko sidapi ma saluhut idduk ni Israel, asa ditolongi na sida si Salomo anakna ninnama. Da Jahoba debatamuna maddongani hamu, jala mardame hamu humaliang di bahen. Ay nunga pola di pasahat ibana akka isi ni tanoi tu bagasan tangaku. Jala nunga patu tanoi diadopan ni Jahoba, dohot diadopan ni bangsona. Atong padiri hamuma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahoba de batamunai. Jala hehe mahamulau paulihon inganan nabadia di Jahoba de batamunai. Asa masuk binowan poti perpadanan ni Jahoba. Dohot ula-ula ni debata akka nabadiai tu bagasan joro si paulion di gowarni Jahoba. Ima sahakna. Hurian itu hata topik ni mingguta di bagasa sadarion di dokma padiri roha dohot hosa mangalului Jahoba. Jala di pahobbar do topik ni minggu itu padohan ni si Jaut na mangarahon anakonna si Salomo dohot bangso Israel dinalaho pajongjong bagas joro ni debata asa say jumolo na sida mangalului Jahoba. Adorang so diulahon na sida na pajongjok ko bagas joroi, alay ikot jumolo do Jahoba na ikon dilului. Hurian itu hatta dihamu amanami inanami si holdo rohani si Daud laho pajongjong bagas joro ni debata. Sian segi finansial cukup. Rancangan manang arsitektur bangunan sudah dia buat. Dungi tenaga parkarejo nunggal lengkap-lengkip di parade ibana. Alay ternyata amanginang songonipe balgani rohani si Daud dinalaho pajongjong bagas joro ni debata. Alay rodo debata madok tu si Daud dang jadi anggoho pajongjong bagas joro diau. Alay isedo, alay anak muduhaduan si Salomo, ido naikon pajongjokon bagas joroi diau. Jadi ternyata Bapak Ibu Saudara-saudari, keinginan Daud dihambat oleh Allah. Alenang pesongonia manginang, nang pedang diloas dibatasi Daud dinalaho pajongjoko bagas joroi, ido hebat ni si Daud dang gabe manarita ibana.
Daud tidak melayangkan protes kepada Allah. Dia tidak menunjukkan keberatannya kepada Allah. Tetapi dengan motivasi yang benar, dia tetap mempersiapkan segala sesuatu yang perlu dia persiapkan untuk melangsungkan pembangunan bait Allah itu. Memang dang ibana napa jongjokoni. Yai CPI, anakku PI, alai huparade do dia narikot dinalahu pajongjokon bagas coroi. Jadi Bapak Ibu saudara-saudari, Daud ini benar-benar menunjukkan kedewasaannya, bahwa tujuan dia bukan soal siapa yang akan membangun, bukan soal nama siapa yang akan dikenal dan dikenang pada waktunya nanti, tapi tujuan yang utama yang dilihat oleh Daud adalah bagaimana supaya bait suci Allah itu benar-benar bisa berdiri. Jadi memang amang inang natapoto salilingon si Salomo do napajongjok ko bagas joro ni debata. Tetapi ternyata ada Daud yang memainkan peranan yang sangat besar di belakang layar pembangunan bait suci Allah itu. Jadi amang inang dang piga jol masongon si Dauton. Anggo somal na dihita, olo do say tadok, ayapo lalo jaiba, sona nalaw diawi. Olo do si pata tadok, sona guarni ba natarkuar, apo lalo lay ba mamikiri. Apo lalo jaiba manuani, sona iba na manapui. Terkadang prinsip kita demikian, tetapi lihat Daud di dalam nats ini, dah songoni harohaun ni si Daud. Nang soibana na pajongjok ko bagas joroi, alay di parade si Daud do narikot si paradeon na dinalaho pajongjok ko bagas joroi, jala dang langgus pangaradeon ni si Daud. Daud mempersiapkan persiapan yang terbaik untuk mendirikan bait suci Allah. Amang do tamuinang jala oddo sada persyajaran na marga dihita, dang saikot di boto halak na taulahoni. Dang saikot patar botoon ni halak pabuah hita na mangulahoni. Dang saikot targowar hita rupania manginang mangulaw sada-sada ulaon. Dan kita juga harus menyadari seringkali Allah itu justru menempatkan kita di belakang layar untuk mengerjakan satu pekerjaan besar. Dan pekerjaan kita itu yang di belakang layar itu seringkali justru menjadi sebuah penentu untuk melakukan pekerjaan besar nantinya ke depan. Jadi amang inang melalui nats ini kita mau diingatkan, jangan pernah sesekali merasa bahwa apa yang engkau lakukan seolah-olah tidak berarti dan tidak dihargai hanya karena kau memainkan peranan di belakang, hanya karena engkau tidak dikenal oleh orang, hanya karena engkau tidak pernah diperhitungkan. Tetapi Allah justru seringkali menempatkan kita di belakang layar menjadi sebuah penentu untuk berjalannya sebuah rencana yang telah ditetapkan oleh Allah. Si molo tabereng si Daud dang iba na pajongjok ko bagas joroi. Alai dirajumi si Daud, adong do tanggung jawab diau. Si Salomo pehaduan na targowar, alai mulai sonari ngaik ko kuparadi. Ido makana di dok si Daud ma di ayat 10 pati, jala ida ma. Di bagasan hasusa apeau nasailaon. Nunga huparadehian di joro ni Jahoba 100.000 talenta sere, jala 1 juta talenta perak roh diudukna. Dungi di do ibana musia daya 15 ya manginang akup ni i macai torop akka tukang diho. Jadi bukan hanya materi yang dia persiapkan, tapi tukang yang akan mengerjakan itu juga sudah dia persiapkan. Bahkan di ayat 10 itu di dok si Daud, dungi di dok sidapi ma saluhut iduk ni Israel. Bahkan Daud mengarahkan orang-orang besar di Israel supaya mereka juga bekerja untuk menolong Salomo dalam proses
pembangunan bait suci Allah. Amang Daud taminang, Daud tahu satu hal, bahwa bukan dia yang akan membangun bait suci. Tetapi Daud juga tahu satu hal, bahwa apa yang dia persiapkan hari ini sangat menentukan kehidupan generasi berikutnya. Jadi sada na dipatudu si Daud di bagasa turpuko, dak kolam memikiri diri na ibana. Tetapi dia juga memikirkan bagaimana kehidupan generasi berikutnya. Jala oddo sada soso-soso dihita manginang, songo salak na toras sita. Dak kolat diri tanah pikiri, tetapi bagaimana kita memikirkan generasi-generasi berikutnya, supaya generasi berikutnya juga memiliki kehidupan yang jauh lebih baik. Dak si Daud nama napu ahana di parade ibana, alai sedo si Salomo pinoparna na mangihut. Jadi ketika kita melakukan sesuatu hal, tidak melulu Bapak Ibu, semua yang kita kerjakan itu harus kita nikmati. Tetapi terkadang Tuhan memakai kita untuk mempersiapkan apa yang boleh dinikmati generasi-generasi berikutnya. Jimolo tabereng turpukona manginang, kita memang benar hidup di tahun 2025. Tetapi Allah sudah mempersiapkan dan merancang kehidupan ini melalui diri kita untuk tahun 2050, untuk tahun 2100, untuk tahun 2200, dan untuk tahun-tahun berikutnya. Jisonari pangulaut tai, ikoboy rumah pakorhon, tu tahun-tahun na mangihut, ido sada na pinatudo ni si Daud di bagat sa turpukon. Jadi ada visi Allah yang begitu jauh memandang ke depan, mempersiapkan kehidupan ini, merancang kehidupan ini supaya menjadi jauh lebih baik. Tapi kenyataannya Bapak Ibu Saudara-saudari, molo tabereng di bagas seperti kianon, dak songonibe. Ngagudang jolma na holam mamikiri diri na sadiri. Mau bagaimanapun generasi berikutnya itu urusannya masing-masing. Sudah seperti itu prinsip dunia ini. Tetapi Daud menunjukkan sebuah kedewasaan bahwa ada tanggung jawab iman bagi dia, ada tanggung jawab moral supaya generasi berikutnya punya kehidupan yang jauh lebih baik. Songoni dohita halak batak. Makana halak batak sesomal do di patuhori tano sa gudang di gudang na. Dang na latui banay, latui sedo. Tu anak konna, tu pahapuna, tu ninina, tu nonona. Ido makana dong di halak batak kan, molo merbagi arta pahopu pangwaran dapok do kan? Iya, dapok do pahopu pangwaran. Jadi sampai ke situ dipersiapkan. Jadi seperti itulah yang ingin dibangun melalui nats ini, bagaimana kita melihat bahwa hari ini apa yang kita kerjakan sangat menentukan untuk hari-hari ke depannya. Ketika kita merusak kehidupan pada hari ini, kita juga telah turut serta merusak kehidupan di depan nantinya. Dihamu amanami inanami na hinaholongan, totu sada hal na luar biasa do na pinatudu ni si Daud di bagasan turpukon. Sekalipun dia memainkan peranan di belakang layar, tetapi tak tanggung-tanggung, dia melakukan semuanya dengan penuh totalitas. Ido ubahen didok di ayat 10 patina kaning, di bagasan hasusaan peau nasai laon. Mari kita garis bawahi hata di bagasan hasusa peau nasai laon. Adong dua lapatan namang inang. Lapatan na parjolo, molotaida paddohan ni si Dauton na madok di bagasan hasusa peau nasai laon. Sepertinya ini ucapan yang paradoks, ya. Kenapa? Didok si Daud di bagasan hasusa apeau, HP molotaida, ahana di parade si Daud, dang bilangan na otik. Didok ibana manakaning 100.000 talenta sere. 100.000 talenta emas. Jadi satu talenta itu berkisaran antara 26 sampai 34 kilogram. Jadi kalau 100.000 talenta emas, kalikan saja amang inang
dengan 34 kilogram. Berarti sedia mai. Jadi hujahan kaning sada buku tafsiran ketika harga emas masih 500.000 itu diperkirakan sekitar 17 triliun. Sonari dak taboto sediar kan emas ate hamu makaina nama botoi. Jadi kalikan saja sudah berapa? Holan mas dope, asing dope tobaga, asing dope perak dohotlan akan asing. Jadi Daud mengatakan ketika aku dalam kesusahan, ada sebuah paradoks yang dia tunjukkan. Dia hendak mau mengatakan sekalipun aku dalam kesusahan, tetapi aku bisa melakukan sesuatu yang terbaik. Dang langgus pangaradioku, alai hupasaha do naduminggan laho pajongjong bagas joroni debata. Jala ido sada posni rohaku di hita manginang. Di nama reddian no naka naposo bulung tao nate. Ya. Dakku pangido hami siak kamu 100.000 talenta sere. Ate. Hepeng 100.000 pehu pangido hami. Boido hira-hira. Asal mahok disi 100.000 na. Ate. Bamolodang boy dakku jalo hami perak. Ate. Ay maulan nom menggaisi. Takarubino to siya di harga perak. Nom matok neima ate na poso. Ya. Nom matok neiman no baik kamu. Pos rohanami. Songon hadirion ni sidau to kita. Molo didok sidau nakaning di bagasan hasusa apeau. Songoni manak kita non di bagasan hasusa ape noai kamu. Ate. Aledang mungkis susah. Ay baru gajian dope tanggal 3 dope on. Tanggal 2 lu dope kan. Anggua kapenes baru dope na tanggal 2, tanggal 3. Sadok di sido pena merah-merah. Jadi unang mago 100.000 na yate. Lo mahola perak do serene mago. Anggo 100.000 na hok madisi inarohak kan non. Dihamu amanami inanami na hinaholongan. Jala ido nanaing didok si Daud marhite turpukon. Dia membuat sebuah paradoks yang begitu kontras. Nanaing didok ibana tuita. Sekalipun aku dalam kesusahan tetapi aku bisa mempersembahkan yang terbaik. Dan gabe tarabat au dibahen hasusani. Justru sian hasusani do terbahen au nadau duminggan. Justru sian hasusani do au. Dinalaho mangalehos sudina dong diau. Kira-kira begitulah ungkapan Daud. Jadi Daud mau mengatakan kepada kita Bapak Ibu Saudara-saudari, sekalipun aku susah, sekalipun aku terbatas, tetapi justru di dalam keterbatasanku itulah aku memiliki sebuah tekad yang besar untuk melakukan hal yang besar, yaitu melakukan pembangunan bait suci Allah. Jala oddo sada persejaran na arga di hita manginang bahwa seringkali hidup kita ini terkubur oleh situasi yang susah. Seringkali kita terpenjara di dalam sebuah keterbatasan. Seringkali kita tidak bisa bergerak oleh karena keterkurungan kita di dalam situasi yang kita selami, bahwa kita berada dalam situasi yang sangat-sangat rendah sehingga kita tidak bisa melakukan apa-apa. Seringkali Bapak Ibu Saudara-saudari, keterbatasan hidup yang kita miliki membuat kita tidak bisa bergerak dan tidak bisa bangkit untuk melakukan apa-apa. Seringkali keterbatasan kita menghambat kita untuk membuat kita melakukan motivasi yang ada di dalam kehidupan kita dan untuk terus berjuang. Amang do tamuinang ido ubahi didok sidau di bagasan turpukon nangpe di bagasan hasusaan au. Jadi dak sidalian hasusani. Keterbatasan bukan menjadi sebuah alasan bagi kita untuk tidak melakukan apa-apa. Lumobi dihamuak kaangdikku. Akayana konami remaja na posobulung. Kalau saat ini kau diperhadapkan dengan situasi kehidupan yang begitu sulit, yang sepertinya tidak mendukung semangat dan motivasimu, ekonomi orang tuamu yang mungkin pas-pasan, atau mungkin orang tuamu yang tidak mendukung semangat dan motivasimu, tapi hari ini firman Tuhan mau mengingatkan kita bahwa justru di dalam keterbatasan itulah engkau harus bangkit untuk melakukan sesuatu
hal yang besar untuk mengubah keterbatasanmu menjadi sesuatu yang tidak terbatas. Jadi luar biasa do si Daud. Di bagasan hasusa apiau na selaun. Alenga huparade on. Boy do huparade. Jadi beginilah mental orang-orang yang percaya kepada Allah. Keterbatasan hidup tidak akan mengubur impian setiap orang percaya. Keterbatasan hidup tidak akan memenjara kita untuk tidak bisa melakukan apa-apa. Tetapi justru di dalam keterbatasan itulah orang percaya akan melakukan sesuatu hal yang besar yang bahkan mungkin tidak bisa terpikirkan olehnya sebelumnya. Ido upahid di si Daud di ayat 10 manginang tole hehe maho jala ulahon. Sai donganan ni Jehovah doho. Ido ubahid di dok akkana malo manginang, ya. Kita tidak bisa menentukan di keluarga yang bagaimana kita lahir. Dang boy di totuok ko manginang, ya remaja naposo, kau tidak bisa menentukan kau lahir di tengah-tengah keluarga yang kaya, yang mampu. Tapi kita bisa menentukan arah pilihan hidup kita, mau seperti apa kita nanti ke depannya. Dengan cara apa? Sayulahumma inna si Daud. Asalkan kita mau bekerja dan berusaha. Jala ido manginang lapatan na paduahon, molo lapatan na parjolo na kaning si Daud membuat paradoks yang begitu kontras. Lapatan na paduahon molo didok si Daud di bagasan hasusa apeau lahomadok buti. Molo tungpe naung godang dietok kamu 100.000 talenta sere dohot perak dohot bosi dohot tobaga alai daksadia dopei nahu paradi. Jadi Daud menurunkan standarnya. Apa yang kupersiapkan itu ternyata belum apa-apa. Ido ubahid di dok si Daud musia di ujung ni ayat 10 pati alani ikon tabbamu nado petusi. Ya, apa yang sudah kupersiapkan sudah banyak, mungkin kau lihat, tapi kurasa itu masih sedikit. Makanya kau harus menambah apa yang ada kau miliki saat ini untuk menambah apa yang sudah kupersiapkan. Jala ikonadong dosyakko idola patanna. Dungi didok ibana mamusena kaning di ayat 10 onomi. Jala ulahon sai donganan ni Jehovah doho. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih, sebenarnya Daud mau mengatakan demikian. Tidak cukup untuk mengandalkan apa yang ada. Tetapi engkau juga harus bekerja dan berusaha. Jala didok si Daud dona kaning jala ulahom masai didongani Jehovah doho. Ketika engkau bekerja, maka Allah juga akan menyertai engkau. Jadi Daud mau mengatakan jangan hanya terpaku kepada emas, kepada perak, kepada besi, kepada tembaga yang telah kusiapkan. Tetapi engkau harus berjuang. Dan ketika engkau berjuang, maka pada waktu itu jugalah Allah akan memperjuangkan kehidupanmu. Amang do tamuinang nahina holongan. Dang boy hita tipak holat waka naung adong dihita. Remaja naposo secara khusus, kau tidak bisa melulu hanya mengandalkan apa yang ada pada orang tuamu. Fasilitas yang ada padamu tidak cukup. Tapi Nats ini mengatakan jala ulahomma. Semua fasilitas yang ada pada kita tidak akan berguna, tanpa akan berarti apa-apa ketika kita tidak mau bekerja. Tetapi justru ketika Daud mengatakan me dopei, fasilitas yang kecil sekalipun ketika kita mau bekerja dan Allah memberkati, maka semua akan bisa menghasilkan keberhasilan. Dihamu amanami inanami nahina holongan. Jala ido na naing tahanguluhon marhite-hite turpukon.
bahwa kita harus meyakini dan menyadari bahwa Allah hanya memberkati orang-orang yang mau bekerja, yang mau berusaha, yang mau memperjuangkan kehidupannya. Danga dong pasu-pasu ni debata diakana satabi sigur bakulu. Nase Holanda modom dan yang dia marhua. Ini sebuah penegasan bagi kita Bapak Ibu Saudara-saudari. Bukan Allah tidak mau menyertai kita, tetapi Allah akan menyertai orang-orang yang mau bekerja. Jadi jangan harapkan apa-apa berubah dalam kehidupan kita. Sekalipun kita mungkin punya fasilitas mewah seperti yang dikatakan Daud. Mungkin kita punya 100.000 talenta emas. Tapi ketika kita bekerja, itu semua tidak akan. Ketika kita tidak mau bekerja, itu semua tidak akan berguna dan tidak akan berarti apa-apa. Alania manginang, ido ubah didok si Daud di bagasa turpukon. Jala ulahomma. Jala ulahomma. Asa marhite-hite ulahommi. Di pasu-pasu de mata amaho. Dungi di pasikop sidau mamanginang di ayat 10 sia. Atong padiri hamu marohamuna. Dohot hosamuna mengalului Jehovah de mata munai. Jadi awalnya Daud mengatakan ini ada fasilitas yang kubuat. Tapi fasilitas saja tidak cukup. Engkau harus bekerja dan engkau harus mengarahkan hidupmu kepada Tuhan. Jadi sekalipun engkau punya fasilitas tetapi engkau tidak mengandalkan Tuhan dalam kehidupanmu, maka jangan pernah pandang keberhasilan di dalam hidupmu. Tetapi keberhasilan itu akan engkau temukan. Jala ido nataida di parjongjong di bagas coroi, Salomo mengarahkan pandangannya kepada siapa? Kepada Allah. Lalu bait suci Allah itu berdiri dengan begitu megahnya. Amang doh taminang nahina holongan. Jala idon waeng nanaing didok turpukot tuhita. Bahwa keberhasilan kita tidak terpaku pada hal-hal yang bersifat materi. Tidak terpaku pada hal-hal yang melekat di dalam diri kita. Udok nakaning bukan soal melulu fasilitas yang menjadi tolak ukur sebuah keberhasilan. Tetapi bagaimana ketika kita mau menggantungkan hidup kita sepenuhnya, maka disitulah kita akan menemukan Allah yang terus bekerja di dalam kehidupan kita. Dia akan memberkati apa yang engkau kerjakan dan menjadikan semua itu menjadi sesuatu yang berhasil. Jala ido di doksi Daud di ayat 10 da Jehovah de batamuna madongani hamu, jala mardame hamu humaliang dibahen. Amang doh tamuinang, ternyata kedamaian, ketenangan, kenyamanan hidup ini tidak diukur dari seberapa banyak fasilitas yang engkau miliki. Tapi Daud mengatakan, ketika Allah menyertaimu melalui pekerjaanmu, maka disitulah engkau akan menemukan kedamaian hidupmu. Alania manginang, marhite-hite turpukon, dipaingok dohita, asa sai padiri roha hita, diganup akka ulauta, diganup akka lakata, semua kehidupan kita ini harus kita arahkan kepada Tuhan. Ketika kita bekerja, serahkanlah, biar Allah yang memainkan perannya. Mungkin Allah tidak akan memainkan perannya langsung di hadapanmu. Dia akan berperan seperti Daud di belakang layar. Tetapi ingat Bapak Ibu Saudara-saudari, peran Allah di belakang layar yang mungkin tidak engkau sadari, itu akan bisa merubah kehidupanmu. Amin. Martangi yang mahita. Moliate ma'ale Tuhan Jehovah de bata amanami. Di paingot todo hami di bagasan mingguon. Asasay mangaranap pami padire roha. Dopako mangaluliho Tuhan di bagasan ngulu nami. Unang betuhan say mga sahugogo hami. Mga sahon sinadongan narong dihami. Alay marhite na mga ranap dopako. Gabi margogo hami Tuhan, dinalaho mangulaho nakkaulaw nami. Pasu-pasu mo may Tuhan. Jala serap doho rapo nakana sa olo mangula.
berjuang, berusaha, bekerja keras, maka Tuhan juga akan memberkati hidup kami. Menjadi masa luhuk na Tuhan akan naniulan di tangan nami. Menjadi ma Tuhan akan nahutangi kok kami. Tulus mabahit Tuhan, sudah akan nadingkan di bagasan ngulu nami. Sanggia Tuhan, aha naku tapu hami, jalan nanaing si tapuon nami Tuhan di partikian na mangihut. Boy Tuhan pakyaon nami, dinalaho manguduti akari-ari nami. Ajari hami Tuhan, dinalaho makanguluhon hatami di bagasan sadarion. Margogo mahami Tuhan, mangaranap do pako, lumobi mamangalo, nasa ela-ela ni akaparjahat di hasyanganon. Ali Jehovah de bata amanami pasu-pasumu ma huriami. Huriah KBP cinta damai, sudia karuas di huriam, upasatami tuho. Di bagas sa panggonggomyom mahami ganup tiki ganupari, sonang matod dinami Tuhan. Rapokodo Tuhan, boyjup pangaka hasonangani. Alani Tuhan, pasu-pasu akan naniulan di tangan, pasu-pasu na kayanakon, pasu-pasu haipason, pasu-pasu sa luhuk na Tuhan ngulu nami. Homa na mabahen, sude akan naniulan di tangan nami, menjadi gabelas ni roha di hami sa luhuk na Tuhan. Ajari hami mandok moliate, ajari hami Tuhan makasabapos sa luhuk na pasu-pasumi. Ajari hami Tuhan akan natoras, mangulaw tanggung jawab nami mangajari akayanakon nami. Dadaholam macari aka si humisik, alay naikon totong na hami Tuhan, pasahato diri nami, tu akayanakon nami marhiti-hiti aka pangajarion, aka poda dohot hatam na kungaluhok huanguluk kami. Urupamu hami Tuhan, gabitiruan di tonga-tonga ni rumah tangga, ama, ina, mabahit tiruan na dinggat tu akayanakon nami, asadoho na sida Tuhan, tudos songo kami Tuhan na makaporsyaho, songo ni makayanakon nami Tuhan, makaporsyaho, jala satia mangihutoko. Urupi hami Tuhan, di bagasan ngulu nami, gudang no Tuhan, ela-ela ni portibion, na mabay kami stipata, madabu tu bagasan dosa, alay ho marohan nami Tuhan, molo sa mga ranap kami do pako, asa anggia Tuhan di bagasan habadiaw mahami, sa ulaw kami makanadinggan, akaulaw na tikos, akaulaw na tigor, unang biniak kami Tuhan sa mga ranap do pak hajahato ni, alay mga ranap mahami do pak hagogoom mo, na marhuaso dinalaho, paluaw kami, sian aka hasusaan na dong di portibion. Molotong pe Tuhan di bagas sa partikyanon, adong hasusaan na hudala ni hami. Margogo do hami Tuhan. Lumobi ma Tuhan marhiti hatam na paingot tok kami. Siyak kasusaan ni be Tuhan, boy do hami patupahon na kanadinggan. Hehe mahami, mangula mahami, pasupasuam mo ma, sude na niulan ni tangan nami. Ali Jehovah di bata ama nami. Pasu-pasu ruas ni huriam na di bagas sa parsahiton. Pasu-pasu ruas ni huriam Tuhan na di bagasan parukilon. Homa Tuhan na mga puli rohana jala mga lehon hama malumi. Ang giya ma Tuhan sude ruas ni huriami na diwagas sa parsahiton waingon tanggal mapanahi siya pamatang na jupang mamuse hama malumi boy muse Tuhan manguduti ari-ari na suasoni ng ruas ni huriam Tuhan na dibagasan mingguon marulang tahun pasu-pasu mo ma Tuhan nguluna gadda ma Tuhan akapatsarian gadda manang akasinamot gadda manang akalas ni roha di tonga-tonga ni nguluna ali Jehovah di bata ama nami moliate mahupasa tami tuho roho ma Tuhan di bagasang ngulo nami jala marhuaso maho Tuhan mga rajay roha dohot pikiran nami ajar-ajari hami Tuhan diganup akaulaw nami be asa setotok kami satia mangihutok ko molotung pejup pang akahamolo ni margogo mahami Tuhan na pinarguguan ni Todimi. Ali Jehovah di bata ama nami, huboto hami do Tuhan, jol mapardosa do hami, alani mangido hami tuho, di bagas sa serep ni roha, sesa madosa do pangalosyon nami. Mariti Jesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho. Amen. Tapasaha mapeliata, mared dehita, buku di nomor 772 ayat 1 Ku duduk
lagi. Tuhaku do patiurlah lagi. Kuasa hati riki supangan di Tuhaki. Tuhaku do patiurlah lagi. Tatangnya koma peliata ale de bata amanami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut sileo-leho nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasatami ma siyan na nileho mi tuhami pelian nami tuho sa ijalo megabe uap na ucus di jolom paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati pulon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portipion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami kodang ni sileo-leho mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajamu, say saut malomoni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sadareon hangolua siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Shalom, selamat hari